Konstrusaun rua ba klínika Bairru Pité daudaun ne'e kuaze atinje 100%. Kuarta-feira, loron 19 fulan Novembru ne'e, Diretora Klínika Bairru Pité, Doutora Melania Antónia Barreto informa, konstrusaun rua ba sala TB ho moru klínika kuaze 100% ona, no orsamentu ne'ebé aloka ba konstrusaun ida-ne'e mai husi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl. Ita iha konstrusaun rua, ida mak kona-ba sala TB, ho ida tan mak kona-ba moru klínika nian. Sala TB, ita-nia atinjimentu kuaze 100% ona, ne'ebé seidauk iha entrega, ita sei hein. I depois kona-ba moru klínika nian atinjimentu iha 80%. 80%. Kona-ba sala TB nian, nia orsamentu iha 148.306,26 dólares americanos. Kona-ba moru klínika nian iha 103.841,77 dólares americanos. Entaun, apoiu husi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl. Enkuantu kompañia ba sala tuberkuloze Celebro ho kompañia Gairenix Unipessoal Limitada, orsamentu dolar amerikanu liu 146.000, ho prazu kontratu fulan 5. No kompañia Bakveni Limitada konstrui ba moru klínika nian, ho totál orsamentu dolar amerikanu liu 300.000, ho prazu kontratu fulan 5 hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.